mbiyamo nasa masabao nende mbiyamo no ese ngenchire chukura chiri kwangeto mongina no mugako ngwaye mugaka nona agatalire wo gali nende mugaba no yongwaye James nero to jigedero gocha mugako yo James yongwaye wali watamaiti mugako yo nere lirina akolete skuru ongete biasara byane bitangani ninda gansira ngarosie bitoki nenje ngaja kobe bitoki ebitoka ngakiriye chukura mukamba ngabuya muri abantu abaya netali omuntu omya nende gabano ngwayo ubuna murochega no muntu omya okonyira abantu abange ulikira abantu abange na kinyasaye nera kunya kumusise niryoka lyoka nende lidia soete serikali yetu ya Kenya kwanza William Ruto akaranga ngwayo no muntu omya agambete gusibuya agakorera abagusia amaya agakorera abantu abo gitutu amaya nera akaranga gwekanera mwegasi ono wale serikali ya Kenya kwanza au koregasi no musike Ezekiel Mbaki Machogu waziri Machogu mbiamono sana so gocha seita nima ete kwarachira last week part 1 no kuarenga tokachangere kanisa ya Nyaboro SDA na lero nende no uregaiga nima ete ngo minyokoro kericho esenge njegasi lakini ndaite ko gwakera mbiamono naende mbiamono esenge njogo cha seita na gotosire esenge njo yokwagache kanisa ya Nyasaye. And I want to assure you waziri Machogu intubuna abagitutu na intubuna abagusi intubuna abarai we will support you 100% okolega asiao in the Ministry of Education sindio na inu na abantu baito kanyako musabira Machogu no muntu omya kunya gotosirale intubuna abarai kunya gotwale chibesa tuagachire chiskuru cheito kunya gotolikirala abalimu so he is a good man tinda ediko irali bagali nene ntaitenda ngeri our governor His Excellency James Maribongwae atotebi gore kanise nenda atotebi chibesa irenga toganiti go changere kanise